Junia Fecunda, den un periodo kortiku nos lo kuminsá ku e programa Kitchen Talks aki na medio sosial di Extra. Hopi interesante, m'a wak algun di e episodio kaba, pero bo por splika nos kiko ta e programa Kitchen Talks? Kiko ta e programa? E programa ta un programa luchtig, un programa speels, fleksibel, leuk kaminda ami ku Kimberly, nos ta amiga, anto na kas, den kushina, nos ta papia hopi bia over di lokualnan ku nos ta enkontrá na trabou, nos frustrashonnan, lokualnan ku nos ta mira ku ta bai robes i kiko por mihó. Anto, ya, hopi bia tin hopi hende sa kaba kiko nan tin ku hasi, anto kiko ta bon, kiko no ta bon, pero e shift, e shift, e kambio ku nos ke mira, anto nos ta manera pa nos no ta parti di esnan ku ta reklamá, keda bisa kiko ta bai robes, laga nos ban purba na trese yuda trese e shift ku nos ke mira na Kòrsou, den e pueblo, anto op zich no ta na Kòrsou so, gewoon pur e hendenan. Anto ora nos a disidí di trese e kameranan den kushina. Dus den kushina, na unda? Letterlijk den kushina na kas. Bo mes kushina? Na kas gewoon. E ta limpi? E ta limpi, si. Si. Na kas gewoon nos ta papia over di Kiko mi ta enkontrá na trabou? Di profeshon, e ami a studia Human Resources, anto lokual ku mi ta hasi na trabou ta recruitment. Dus mi ta match un un profeshonal, un kandidato, un hende ku ta buska trabou, mi ta match'e ku un kompania. Anto bo ta mira kiko ta bai robes, kon hendenan ta solisitá, kon nan ta voer un gesprek. Anto bo ta tende hopi bia na Kòrsou, Kòrsou no tin trabou, kaminda Kòrsou tin trabou, pero ta gewoon e hendenan ta stroba nan mes di haña trabou. Sin sa. Sin sa. Hopi bia ta kosnan ku nan no sa. Anto e ora ei no tin hende ku ta papia over di e topikonan aki ainda. Anto nos ta mende laga nos si ban trese nos konosementu, laga nos ban share ku e pueblo, laga nos ban share ku komunidat. E pueblo no, nan mi usa e palabra komunidat. Kiko mi ta enkontrá? Kiko por mihó? Kimberly tambe ta papia vanuit su trabou. Kiko e ta enkontrá? Kiko e ta pasa? Anto asina nos ta match dos expertise, pasobra e ta di su achtergrond ta sociaal pedagogisch hulpverlener, ami HR. Nos ta kombiná nan dos van kiko ta pone ku bo no ta haña trabou? Bo ta konsiente ku por ta tin bia ta bo mes ta stroba bo mes di haña trabou? Pero e ta na un manera informativo, pero na mesun manera e no ta hopi Pisa ku esaki bo tin ku hasi, esaki tin ku hasi, e ta manera leuk pa wak tambe. E ta leuk, si, pasobra ta gewoon e ta na kas sintá, dus nos no tin ni slòf, nos tin sapato na nos pia. Pia abou, riba dos stul, den kushina sintá, anto papiando, Kem, kiko bo ta pensa di tal kos? Kem, bo a yega di mak mei whatever it is, ami ta mira, Kem, ma mak mei awe ku mi a haña gewoon un email adrès di un email ku hende ta bisa gewoon, mi mester di trabou. Anto tin tin kambionan ku tin ku tuma lugá, pero atrobe nos no ke ta esnan ku ta bin bin bisa bo kiko bo tin ku hasi, anto kiko ta bai malu. No, e kosnan ke ta bai malu, pero ta konsiente ku si bo djis shift por ta bo mes den e manera di aktua, pasobra pensamentu hopi hopi kos tin kaba riba e topikonan ei, pero wak nos ke gewoon aktivá, nos ke aktivá, nos ta bai ta kontentu, ami ta hari duru, papia luchtig, pia bou den kushina, trankil pa trese un tiki ambiente, pero tòg edukativo, informativo, anto pa e hendenan Ta siña haña. algu, si. Sí, bo ta siña algu, anto e por aktivá bo tambe. Nos ta bisa e ta aktivá bo den bo identidat, pasobra hopi hende sa kiko nan ke, hopi hende sa tambe kiko nan no ke, pero atrobe tin ora bo mester di e Djis e push pa pone bo kuminsá kana riba e ruta ku bo mester. Juni a splika nos hopi tokante e programa Kitchen Talks kaba, pero kon ta segun bo, kon ta bai yendo? Pasobra bosnan a graba diferente episodio kaba, el a bai bon? Sí, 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 kon ta bai. E grabashonnan a bai bon. Ya, ta manera normal eigenlijk, hè. E ta manera bosnan ta papia normal of bo ta Nan dado momento bo no ta ripará ku tin un kamera den kushina? Bon, na kuminsamentu ta un tiki pasobra bo sa kuantu hende ta bai wak, pero dado momento tur kos ta bai masha masha normal, manera ta kualke dia ku nos ta sinta huntu den kushina ta kombersá. Hopi bon. Sí. Bo por bisa mi algu tokante e tópikonan? Junior a menshoná algu kaba, pero tur e tópiko, pasobra kada bia bo tin un, kada episodio bo tin un otro tópiko, tòg? Sí, korekto. Laga mi pone schrijfvaardigheid, e abilidat di skibi, pone bo pensamentonan riba papel. Esei ta un di e tópikonan, bo bistuario, kon bo ta bisti, kon bo ta karga bo mes komo persona den bo bistuario. Ya, pone pone grens, kiko si, kiko no, duna bo opinion. Hopi hopi diferente tópiko. Sí, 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 Ok, sí, diferente interesante. tópiko, sí. I ora bosnan a graba e programa no tabatin niun públiko, dus te ainda bo no sa kiko ta e opinion di otro hende di e programa. Korekto, sí. Dus e ta spannend tambe. E ta spannend, sigur. Oscar, bo sa, manera Junior a splika, e ta un programa hopi luchtig. Nos nos kasi no ta hasi uso di vakjargon. Ok. Sí, nos a nos a skohe konsiente pa pa nos por gara e atenshon di henter nos komunidat. I e episodionan ta largu òf? No. So nos ta konsiente tambe ku awendia fragmentonan kòrtiku ta hopi mas agradabel pa pa e públiko. Sí. Pues laga nos bisa e episodionan ta entre dies ku binti minüt. Hopi bon. No mas ku binti minüt en ieder geval. Amen.